Hamren arong supialong towar kasalok ponapot Hamren araratum Karbialong Autonomous Council CM lapen soching MECF han kachuropon Hamren atowar pi ajok dingkluipen towar ka hinwajok hawar araratum pinaana kisung akiboy kiphonang dopiklo sitami piniarni Hamren taunang kang pialong akrong tin sitami towar kasalok pon bamajok chorolo pusi Hamren araratum ningjepon rinti Karbialong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Kidamtang MP Kiliga Hot Hamren Araratuma Phan Kachichak Tikanga Ting Pensi Hamren apir Tisitami Kachilarji Angring Nangdo Tanglo Lasonsi Kidamtang Surinira Krisia Ningkan Priya Chiklo Ni Phaing Korapho UPDS Atum New Delhi Arong Supialong MOS Kachitok Kedama Hot Pensi MOS Special Package Hamren Araratuma Phan Sitami Panong Pipon Pen Non ki asai ki claim ta thek ponong lo kidamtang pin ananingkan pen ki Hamren apir thi towar ka hinu pena jok Hamren araratum kisung chichak nang lo bonta nonabang ki soching MEC head singrong phar rara kisung pen pajok vek jipu akimang pen pini arni Hamren town angkang pi pina ana towar ka salopon thek ponong lo laswa joksi Hamren araratum pen Karbialong Autonomous Council CM lapen soching MECF han kachuru pajir ponno Anparta kidamdang asona sai claim hoipu patang tedet jiye bangke claim credit jiye phanta chuning lipa duponlo bangso towar asai ki claim pon NN construction a contractor atuba phanta Hamren araratum pen kachuning ri paduponlo lapen local MSC head singrong pharsitami kaiketa laswa sai angdengalong kachilang dun pame jiye phanta raratum pen chuning ri ponrinti Hamren pen Bidiraming Ling reports Karbi Daily News Kadom, kado gawe Karbi Daily News kelang according jodo ana fan same nili pini isi ningarong berta nal tu kado gawe fan same napak lang pon kang tung bangla lo je West Karbi Anglong ahem pi bulong te lake Hamren lo ke damtang penang an aningkan pen Hamren apir the Karbi Anglong arad de Assam or Assam tum same chini Karbi Anglong ke kapap hinai ke konat ma pong te West Karbianglong District Headquarters Hamren hanlo. Sitami labang solong Karbianglong Autonomous Council kachari pon Dr. Tuliram Ronghang alangli Hamren aradapan lapen Hamren apirthe phan kelarji lapu son alangli kamatha pen piniarni labang nangto phan na pachini pon ngatu bang lahalo jet Dr. Tuliram Ronghang kedam tang MP election of France sitami ningjelo MP election of philo pon rangpe Hamren apir the same chelar pu labang sok kaning je ke ko ana hok hima labang non nang to phani liang paklang po kedam tang 2011 aningkan UPDS atum MOS packet labang so kachuan pen piniani lada Hamren mate so cheng consensi along setame non MP election kili judet men aphi lapuson si kam claim pon loje Hamren araratum kedam tang ningkan ko an penoni kedam kevang kasik sak keso keun kasik sak lapusan dopik lo keso keun kachipon kedam kevang sami kasik sak dopik lo lapen lo kacharli bom korte lapen injir tum bom marli ni marli tum sami kedam kevang kasik sak lapusan chetong nang pik lo sitami nona bang Dr. Tuliram Ronghang ka ningje ateng pen akrong tin sitami mesen atawar nang PG pu kalang likachet chak pen nang letum kadu sami teknologi lake Hamren Waisong College tu langsung pi mate langkar om kaceleng atawar lo lake ajak ding klui pen HSDC movement hoten same labang so towar kahin no sithek parlong sitame piniarni Dr. Tuliram Ronghang alang likachet chak pen pini labang so towar ke long abang ke manghume me pusi raratum chethan pon renti lo lasin lapen lapuson thak atawar sitame dolang Hamren along penang an atwar town area ka parlo along an ke mesen po pusi alang likache chakpon tang de labang so alang ko ana hok nilitum nang litum hanapak lang pon thai po Hamren new market to harlong jue labang so tawar sami alang tum non cheng pon bom lo lapen MEC ke dama hem atwar kroiput la rong che ke dama atwar sami non cheng pon bom lo la son tak taxi penang an atwar non la MP election judet pen alang tum ke semar pon bom asan si thek bonong la pen labang so ke thek bon long pen ajok rat atum sami aning kang sam la pen aning karong sami cepak lang pon rinti la sinang le tum aphani li puthona ba chini pon kang tung abang la hano je
labang so atwar ke damtang Kongres sarkar hu sitame penangan atwar semar pon po patang tedet lapusan sami dopik lase ladak arong ara tum kacuning ri pon bangke je ke damtang sarkar son ma claim krededra nona bangke mane claim ji pulong te kapatang pa mepen rong sorban chong thui tedet nangi pusia alang tum dak arong ara tum mate hamren ara tum mate socheng ara tum kacuning ri pon bangke lahan lasinal tum tim Karbi Anglong lapen Dr. Turam Ronghang lapen kedak Socheng MEC Socheng konsensi MEC het singrong parsame labang so atwar kasemar pon bom along non nanglitum Socheng arat lapen hamren arat akar i kapal pleng PG pulong te nanglitum kaduk we same kethe ke dingatum lapen tim Karbi Anglong tum kacelang nunji akenang sot pusi ladak hamren arat lapen Socheng arat tum chuning ripon alang litum aphansi lasenang litum sami un an ben ardi ke cipi dun pen prabjin ben laba lahai atwar kasalam ponji aphansi alang litum ladak hamren arat tum chuning ripon reti labang so atwar ko an quality ki meji lapen ko an ake prapen kapatang ye phanang li ladak local MBC mate local MLA ya tong phanang li kopisi pupa Aula bangke isi project pinak project pulo te alang litum ningkan thompu kok bahai banikan pli ningkan phopu kok bahai indika chini du na teng pute ningkan phong bong sitangji la so towar ki ningkan phong bong pulo te ladak bangke la tumke barla chala tame kambang continue claim wai pola tum kambang continue claim wai po mani bangke sorsa du na tum ta dui atuan onda patang te atuar ini si kihut putoi oi po tum ta duji ta isi project pulo te bang isi apor si isi tentative time do tentative period do hala so apor si bang patang atangka da bang mane sanction ta sanction mane isi este angdeng si bang nang sanction boji hala so teng si non metalling non art non bang artworking artwork lok lang si artwork a sanction si bang pila so pi artwork clearance api si aku rabis thok lang rabis thok de pen aku rabis along pine along duk long se pine dokok pote lai ta art kok lang yola son si angdeng sila tum claim ponji si apor nang kok bahai apor nang pu nang kok pus oi kit kami ilitum rong ara tum make ning cipan ning ding nang po la so towar mepo tapi meji ni tum ning hepo tapi alang li kabor i ko anoma an so seli tum ta alang li ang cerab dunang po MEC tum long MEC sar long cerab dunang po MLA sar long cerab dunang po itum Socheng arat tum towar kai pen an kasik sak sita piniar ni an bangke itum ake mit hek long po pen continue akam claim oilo lapen dak der lilo non cengpon po lapen notification ta la akung kedua tu manta bang notification ta tu dapat nili cingkilong ala SO tu man cingkilong pa notification ta nang pipo pusinang pulo nili la haya putak ta cingkilong ta tawara kung kedua tu man mangke notification nang pinaing apor pen nang pinoi nil tum ta cisik po pen tawar panil tum long le PG pusini tum tawara kung kedua atum anta pinyani itum cekroy du Lagi ke klaim bang ke ali tepuan putlo rong berong thakapan mesen lah ha sida ke klaim bang latum nohok ni tu me gamlong ateng ane claim petang hoi titik laso teng ke ali nanga selam kali na rong sorphang ka chenek mancho ta ke me o teng claim pulotela petang daprang la petang serarak pate me o sip pudun pa ha sita claim pa me kai son pa beng hoi pulote aka hen no sip pudun pa non matla artwork ni li la herangke tum la swa atau warna kahumri ponapot nili herangke tumapan choro papik lo tola ahok lo kedam tang ateng pulo tang te asap sup nili tum master tum seta lalok se Halloween adap nili tum dam ignang na sitame ko alo ne aso hot kacet pong pon kisung pon ke dolo sitame piniani anambang ke dak BJP sarkar mangkali pen na cari pen pini la langkar omatawar non laso ating pulutang te ketheklong ating pulutang te nilitum eprang ta kedam kewang sita joy kepo poson si mathadam lo nangsi pherangke along ke claim dam abang phu bang pidman kero kardon pilo nang litum la posona program ki thik pen nilitum phandak rong ro ba so phana chitong apot lesonon bang nilihin pen kachurolam thelo kachurolam the pupia phrang bang nilihin pen ki pudam kangtung lake dak hamren town committee under lo ward number 6 arlo town ka parlo arlo ato arlo la ari ding kloi pen litum ki sung do pik SDC movement a hot nang hot
plak pen bikok next ako kongres sarkar hota petang te non BEP government hota dan le poma posil tume ningi bilo athe kesu ko ni kache poni tum kesung thek li taw nang kang lo sila poson ding hang nang man la sining bi olo ai la bang so tuwar phan ka chuniri nu da phong seta pechok thek the dagwar number 6 arlo commissioner atum do seta claim thek the a political party tina commissioner dum da claim thek the MEC atum ta lang pon pa me dat diti la posona batai do olo seta non la BEP government atim atum non ke claim pon bang ta ning biri lang seta non thek long lo la anaka mi claim policy ka ni lia ko akachuro pithu pon polang lituma phan la selang litum la poson claim thek podilin pen ka choro si pilo seta la chugadam tang tal bang so toar claim pen e beng an asap pu election aprang asap election ang lile ko pu kachipik lang panchonan na pu sige matha hut pi oi pai me ington ko yimon pu sinili tumen ningi bilo seta non lan election tang det seta lang litum claim bom theklong lo poninga rong lo choro lo la si an la dak la rabis thok chom ington ko bang kali nangli tum prabjin penamat chuniri thule tholo ituma sara tuliram rong hang aphan choro parpik lo alangli prabjin bel bang so toar black topping pik sip ani claim ponji phan ke chuniri thule tholo la si an so se alangli kaya long alangli ke claim ke dam long anta arnam herjime doji la khadu ko bi arnam pen pete eli tum chok che dar pot la si alangli kai ding pia long alangli ke claim bo makam lo anta arnam herjime pe deduna la sin lin pen lan ngie pon sing ton ko lo